Beli sarabi kita ya guys. Sarabi rasa durian. Sarabi telur pedas panjang. Itu di Lampung. Sarabi ini enak loh guys, kami sudah sering belinya. Ada wanita cantik menunggu kena asap, ada senyum dia ya. Orang dia juga menunggu dan juga menunggu. Dan ini mobil bagi pencinta sarabi silahkan beli kemarin ya guys. Udah main tabrak om, kita lagi syuting cebong. Cepatlah masak biar kita makan. Mau rasa durian, rasa sosis, rasa keju ada, tinggal pilih guys. Kalau dingin-dingin begini mah enak. Seperti ini dia
lagi. Ada rasa sosis. Kita pilih yang rasa durian ini biar panas. Jalan panjang di malam hari. Selamat tinggal kasih, selamat tinggal sayang, ku doakan nikah. Panas guys, seperti ini pembakarannya. Ada apa sih om? Kok mendekat-dekat mau beli sarabi ya? Beli sarabi banyak-banyak juga boleh. Kalau orang itu senang. Sarung tangan tuh, buat apaan itu sarung tangan? Mbaknya ngintip. Siapa yang duluan mbak? Si mbaknya apa kita ya? Kalau enggak senyum aja dulu mbak, biar si mbaknya duluan, biar kita belakangan, gak apa-apa. Dahulukan wanita ya guys. Seperti masak martabak panasnya. Rasa susu, rasa durian. Banyaknya durian itu. Oke guys, kita beli 3 buah ya. Kita rasakan sensasinya seperti apa nanti. You must complete all. La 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 la
Selamat. Api pasir. Soponyo no bakso. Oh, kita sudah berada di Jembes ya guys. Oke, kita mau beli pulsa dulu ya guys. Soalnya paket kita sudah mulai habis di tempat Ricardo Sel. Oke, masuk. Ricardo Sel. Halo, apakah ada Ricardo? Ini dia guys, Ricardo Sel. Ada beli paket sama token lampu tersedia di sini. Oke. Lagi ada 50. Ada 50-an. Ya. Pilih dia rancak. Nan paket nan dua nan berapa kok ya? Agi apa cek? Kamsa. Hmm. Yang berapa? 2 giga setengah. Nan 2 giga berapa deh? 8 balik. Pembalik. Oke, nan 8 balik lah. 8 balik satu. Terus 9 balik. 100 9 balik. 9 balik. Permen 1000. Berapa pe? Nek. Oke. Ini salah. Oke guys, kami menikmati apanya dulu ya, sarabi duriannya. Anak kecil itu, anak gadis kita ini yang kecil ini suka dia ini katanya. Paknya juga suka. Oke. Nanti sebenarnya sih bersih nih, tapi lantaran jauh ya. Seperti ini isinya di dalam ini guys. Jadi nanti orang itu dikasihnya kuah. Seperti kue ini kalau tidak salah perpaduan dari gula merah ya guys. Oh gini nih. Oh enggak, udah itu dong. Apa? Oke, guys, kita rasakan dulu sensasinya seperti apa ya. Sarabi ini itu kan banyak macamnya. Kalau yang kita beli ini yang rasa durian guys. Banyak sana tadi tipenya nampakku, seperti ada rasa coklat. Nah, apa itu? Kalau nggak ada kuahnya bisa kalian Oke. gunain dengan ini. Seperti ini, kuahnya ini terbuat dari gula merah ini guys. Campur coklat barangkali. Ambil dulu lap tangan nak. Oke, kita baca bismillah dulu ya guys. Kalau dingin-dingin gini enak nih makannya. Bismillahirrahmanirrahim. Enaknya guys.
Ini orang jualannya ini di dekat toko bangunan sejiwa ya guys, menjelang Bukit Rampung. Kalau di daerah kita kan daerah dingin nih. Kalau makan ini pas waktu-waktu dingin, wah enak. Begini guys, sensasinya itu wah. Apa? Anakku ini rasa apa? Kasihlah kuahnya biar enak. Pelan-pelan ndak meleleh. Pelan-pelan ngasihnya ya. Oke. Semakin banyak kuahnya semakin enak guys. Kalau anak kecil ini nih dia bagiannya mau nanti habis dia itu. Oke ya guys. Cuma itu yang bisa kami tunjukkan sama Anda ya. Kalau Anda mau beli serabi di sana rasa durian, rasa coklat di dekat sejiwa ya guys. Serabi Ed. Saya lihat tadi brosurnya Ed ya. Oke. Itulah cuplikan kami kali ini. Bagi teman yang ingin membeli silahkan. Bagi yang tidak juga tidak apa-apa. Kalau anda suka dengan video kami, jangan lupa like dan subscribe ya guys. Sampai bertemu lagi.